Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus, zoo sab uas hnub no tau rov qab los ntsib mej hab. Thov txim no ntau, tau ib vij no kuv tsis tau ua video mej saib los thov zam txim hab, rau qhov kuv busy ntau yaam hab kuv tseem khu kuv lub nkauj qab no, ok. Es kuv txhad tsis tau los ua video rau mej saib. Yuav yog li lub weekend no kuv seb kuv khu nkauj qab puas tag, es yog next week kuv mam rov qab los ua video peb saib na. Tab sis kuv yuav los tham me ntsis update txug no kuv lub nkauj qab show rau mej tas kuv npaj li cas hab tham me ntsis me ntsis, hab kuv yuav los tham txug kuv tsob plab caub line no hab tsob gazelle. Ok, hnub kuv hnov mej cov brother qab mej has tas tug pam kuam yeej tug qab Japan lawm, phab mab Japan lawm, puab muab rig no, ok. Li kuv has mej, tug pam kuam, tug tswv plab caub number one, tug pam kuam no mas yog kuv tug mas tshooj keej heev no, ok. Nrawm heev, muaj zoo heev, keej heev, tab sis nws lub las hab nws cov txhaa tsis npaum li tug phab mab Japan, ok. Tab sis qhov nkees no puab muab rig lawm xwb. Tug phab mab Japan ntawd puab muab tug clone coj los mus ntaus xwb no, ok. Hab ob tug tswv no yog ib co phooj ywg xwb na, ok. Li kuv has mej, right wing, left wing, same bird, ok. Tam sim no Thaib puab ntaus li cov brother qab no mej muab nyaj ntaus ntau li no ces kom cov outside npej ntaus ntshaav xwb na, puab play lub maib no xwb na, ok. Puab puav leej muaj qab Superman txhua tug, ok. They all in the same club, ok. You guys need to understand that, ok. Mej cov yuav saab yuav ntaus ntshaav ces mej cov outside npej na, ok. Ob tug tswv no txawm yeej swb los ob tug tsis paub nyaj na, ok. Ob tug txhob tseem muab coj los ntaus nyaj ntau li no kom mej cov sab nrau ntaus ntshaav xwb na, ok. So nws rig hab mej saib tug phab mab Japan yog 6 ounce tawm na, luj dlua sab dlua tuab dlua na. Es yog vim cas tug tswv plab caub number one tug pam kuam haj kaam taug luag ntaus na, ok. Because, you know, it's all plan, it's a setup, ok. Hab tug phab mab Japan no yog kuv tug temple xwb na. Puab tsis muab tug original ntaus, puab muab tug clone ntaus xwb na kom tug phab mab Japan no swb xwb na. Tab sis yog ntaus tag tag ces tug pam kuam swb os, ok. Rau qhov tug phab mab Japan no kuv tug temple no nws txhaa zoo dlua nqaj zoo dlua mav luj dlua na. Cov qab Meskas no tsis tawm li na, ok. Ho cov los qab Thaib pam kuam no tsis uv las na, ok. So the game is rigged. Hab tug phab mab Japan no kaug tub puag taag es tseem muab paav kaug ntaus hab na. Come on, who's in the right mind would do that? They are professional sportsmanship. Es tug tswv phab mab Japan no puas ruam mas no na? Es yug tug qab kaug puag taag yug tseem muab paav kaug looj kaug ntaus hab na. Es tug pam kuam me aiv tshaj tug Japan, phab mab Japan 6 ounce. Es tug pam kuam no tug tswv plab caub no ua nyiam tau luag ntaus na. Yeah, rau qhov it's all plan, it's all set up. Puab muab tug phab mab Japan clone hab puab muab tug kaug kom puag ces kom nws txhob los ntaus noj tug pam kuam ces kom tug pam kuam yeej xwb na. It's all rigged. Tab sis yog everything go natural ces tug pam kuam yuav tsum swb tug phab mab Japan na, rau qhov tug phab mab Japan txhaa zoo dlua nqaj zoo dlua mav luj dlua na. Nws nyob taug tug pam kuam lub las lawm na, ok. So it's all by engineer, by design. It's all rigged, ok. Qha no cov brother qab mej ho paub, ok. Txug ntawm tug pam kuam hab tug phab mab Japan ntaus na, ok. Mej tsis has tug nqe tab sis kuv paub tas yuav tsum ntaus 100 tawm lab li os, ok. Npaj na, 100 tawm lab npaj nyaj Thaib na, ces muab has nyaj dollar Amelikas ces twb tsaug 4 lab tawm lawm, ok. Kuv tham li ntawd xwb. Cov qab no puav leej tawm ntawm kuv lug xwb na, puab muab nyag ntawm kuv los nqa ntawm kuv mus, puab muab pauv ua li tsob qab xwb na, puab muab ntaus xwb na, ok. Kuv lub nkauj qab no, mej saib kuv ua tas tas laus li no xwb tab sis kuv siv taag 3000 tawm dollar na, ok. Li ib tug ncej hlau no xwb tub 9 dollar na, ok. Ib dlaim ntxaij no cas 100 yoj xwb tub 180 dollar no, 200 dollar los yog no cov ntxaij no. Mej sij yog mej mus yuav cov ntxaij hlau cov no na, mej yuav tom Lowe's los tom Home Depot mej tsum yuav cov nws stainless steel ci ci os. Mej txhob yuav cov zoo nkaus cov chain link fence es nphob nphob no, cov no ces tsis zoo os. Ho cov ci ci no cov zoo na, ok, they sell same price. But tam sim no puab muab cov quality reduce, puab muag cov same price, qha no cov brother qab paub no, ok, yog mej mus yuav fence mej tsis yuav cov ci ci stainless steel na. Ok, mej txhob yuav cov nphob nphob li cov chain link fence sab nraud na. Puab muab coj los tov, puab muab coj scrap metal coj los tov muag same price mej, mej tsis paub no, ok. Cov sab saum no kuv yuav tso rua cov me nyuam qab li muaj ob hlis peb hlis mus rua plaub hlis tsib hlis kuv mam li muab thau tso cov lug, ho cov no tso rua cov lug. Ces kuv show kuv lub nkauj qab no rua mej. Kuv tseem yuav ua ib hoob sab hauv no hab, ib hoob saum no hab. Ho lub no kuv tseem ua ib hoob thaiv ib hoob lub luj no hab. Ces kuv show no mej. Tag nyaj ntau heev los brother qab, ok. Yog mej yuav ua long term hab mej yuav xaav tau quality ces mej txhob khuv xim nyaj lawm na, ok. Hab mej tsum npiaj, kuv npiaj no mas thaum twg yug tsis yug los yug muab rhuav laib os, ok. Kuv siv cov screw no, ok, cov star screw, ok. Ua no kom puab dlawj nkauj qab los puab dlawj nyuab hab na, ok. Tsuas yog puab tsis muaj tsab nraus hab cov star key no ces puab dlawj nyuab hab. Mej yuav tsum siv no, thaum twg yug muab rhuav los yug ho rov qab muab unscrew tau no, ok. Yog yug tsis yug, ib dlaim txaag 30 dollar na, cov, li nkaus cov plywood no kuv tsis paub lub npe tab sis cov 4x8, cov zoo zoo no, cov no mas kaav 30 xyoo 50 xyoo tsis lwj lawm. Mej saib kuv dlaim no twb tau rau xyoo twb tsis lwj ne. Dlaim no dlaim qub qub na. Rau xyoo nws tseem zoo li brand new na, tsuas nws nphob nphob xwb, nws tsis tshab tshab li no xwb, tab sis nws cov quality tseem nyob same thing no, ok. So it's worth it. Ho mej yuav cov no plywood ces rau lub hlis lug naag hab tshaav kub ces rau lub hlis yog lwj taab. Cov no mas 30 xyoo 50 xyoo tsis lwj li na, ok. If you guys want quality, you have to invest money, ok. Tsis has qab tsis has anything in life, ok, but you gotta be very be careful. You have to make sure you get the legit quality, ok, wherever it is. Chicken, animals, materials, whatever, ok. Rau qhov puab muaj ib co aftermarket li ib co counterfeit li fraud hab, ok. Li kuv cov fence kuv has no mej, mej tsis paub ces mej tau ntseeg hab tau quality qab qab neeg xwb na, ok. Kuv show no rau mej, ok, ntawm kuv lub nkauj qab. So lub no xwb kuv twb npiaj taag 300 tawm ne, lub 8x8 no. Yog mej ua cov nkauj qab lub luj ces mej tho cov no 5 gallon bucket no rua qab noj xwb hab kaav. Cov no ntsuab nub kuv muab tso puab dlha yoj no ces mo ntuj ces kuv mam muab kaw kom puab noj nyos puab mus nkaum hauv qab ntoo sej tej no, rau qhov tam sim no summer tuaj hab ces kub kub. So kuv spend nyaj tag ntau heev na, mej saib kuv ua tas tas laus li no xwb, kuv twb siv taag 3000 tawm. Ib tug ntoo no xwb twb 4 dollar tawm ne. You know, cov no 2x4, 8 feet no. So kim heev no, tam sim no tsis pheej yig li lawm, qab txhua tsav txhua yam no nce nqe taag li lawm. The prices keep going up every week or every month. So yog yug tsis muag yeeb dlawb, tsis ua meej ceeb, tsis muag yeeb muag tshuaj, tsis cog yeeb cog xas ces koj yeej yuav tsis taug tej khoom kim kim no. Tsob no yog kuv tsob phab caub mas tshooj ob tsob last batch. Tus tom no ces tau cuaj lub qai puab muab nyag rau tug lawm ces tau peb tug no xwb. No kuv lub phone tshab no, okay, I just bought a new phone. So hopefully I can able to record over 30 minutes. Hab kuv muab thaij tag zog thaij no hab quality puas zoo. Tus no brother sister na. Tau peb tug no, muaj ib tug laus xwb. Muaj ob tug laus ho ib tug nkauj. Ho tus no kuv tus mas tshooj ntsuwv no tuag. Puab muab nyag, puab muab hloov tus clone ces phab caub fej hoom tus brother no ces puab muab hloov tus clone ces tuag. Kuv cov qab no kuv yeej tso tsis laib, kuv yeej tseg tsis laib tus qab ej qab xwm pub me hauv tsev lawm. Cov dlaab cov laib no puab tog thaum twg kuv nplij tau ces puab tuaj muab nyag puab muab hloov ntxwg khloog, yog puab tsis nyag kag ces puab hloov ntxwg khloog. Ces puab muab hloov ntxwg khloog puab muab kom tuag. Tus no sau pov caj na, tus tim no zuav ceg, nws tsis tsheej tiag nws yuav tuag. Tag nrho tag tag tau 28 tug ob zaug, 28 tug tab sis tuag sov peb los plaub tug ces tam sim no tshuav 23 tug, tus no twb yuav tuag ces thiaj yuav tshuav 22 tug. Cov no ob zaug na, cov no cov plab caub na, zoo nkauj heev nraws, cuag qab mev qab qus li. Cov no qab mej xaav yog mej cov phab mab laus, mej cov nyob sab Thaib teb, tej hov mej nyam yug mej nyam tsob qab plab caub fej hoom hab plab caub number one ces yog tsob no xwb na, ok. Es Tswv Xyaa hab Zaaj Tsu hab Yeej Xub na, Yexus, Elon Musk puab mas coj mus hab ntsaj puab mas coj mus ntaus tim Thaib xwb. Cov laib na kuv cov brother na puab nyob tim Thaib xwb. Ces thaum twg puab yuav tuaj tom kuv no ces puab qheb phau los ces puab tawm plawg tej no ces lug nyag kuv cov qab, ces puab mus nqa nyob mus ntaus xwb. Puab tuaj yooj yim ne, puab nyob tim Thaib xwb tab sis puab yuav tuaj ces puab txa kuv cov brother no li yog kuv tuaj nqa kuv cov qab ces puab pais xwb. Ces puab tsis nyag kag puab muab hloov ntxwg khloog. Ces cov mej cov brother qab mej nyam kuv tsob plab caub no ces mej tuaj nqa xwb, mej tsis tuaj nqa hnub puav puab muab nyag tag li. Thawj zaug tau ob vij, ho zaug no nyuam qhuav raug tau yuav luag ib vij no. Muaj ob zaug nyob no na. Zoo nkauj heev, nrawm cuag qab mev xwb, mej pum cov qab mev pav pav nrag ntau teb chaws no nrawm mus cag nco nplij nplawj nplij nplawj ces 23 yog xav kev qab tuag li. Cov no ces yaa cuag Superman no xwb. Cov no Superman txhua txhua tug li cov qab no na. Mej nyam los mej haj tuaj taij qab nws kuv haj, saib mej puas paub kuv cov brother kuv cov family thiab mej tuaj nqa npaum laib xwb. Tus no muaj peb hlis. Tus no phab caub lawm, tsob phab caub line. Ok, kuv show los no rau mej xwb. Kuv yuav los tham me ntsis txug ntawm kuv tsob qab gazelle hab tsob phab caub no. Yog vim caag kuv txhaj muab hu ua phab caub no mas, lo lus phab no mas yog phab ej na, caub no ces tim tswv no, ok. Lus Thaib no, ok. Los yog peb cov lus Moob qub qub, lus Moob khej thoob thaum ub. Ces phab caub no ces phab ej tim tswv no, ok, lus Moob ces hov no, ok. Ho yog lus Thaib no ces los yog cov lus qub qub Moob khej thoob thaum ub, Kryptonian thaum ub no ces peb hu ua phab ej no, phab ej no, ok. Los yog phab caub, phab caub, ok. Phab ej tim tswv no, ok. Cov no cov line, cov qab xaij miv no, ok, li 56 under, li 52 53 under no ces mej yuav tsum nij kuv tsob phab caub no xwb. Yaa cuag li qab mev qab Superman xwb no, ok. Ces yog mej txhob pub tshuaj ces tsis tau dlej ib los dlej ob lawm, tsis muaj dlej peb lawm na, dlej ib hab dlej ob ces complete xwb no, ok. Ces mej cov nyam qab phab mab, qab pas kuaim, qab mam nkooj, kuv tsob no mas nws tsis muaj tsob ham npoo na, tsob phab mab ham npoo los tsob qab phab mab yauj thaj tuam, nws tsis muaj cov line nyob huv no, ok, rau kuv tsis nyam. Tab sis nws muaj tsob mab laub, cov mam nkooj, mab kuaim, pas kuaim, super lock, super cent, super plucker, phab mab free kick. Ok, nws muaj tag nrho cov line li ntawd nyob rau huv no, ok, ces nws ntaus thaj twg los tau tag li. Ok, ces cov no mas ntaus phem heev li, nrawm heev li, dlej ib xwb ces tsis has dlej ib los 3 rau 5 nas this xwb ces complete li na. Ok, ntaus ib teg xwb yog qab tuag kag los yog qab xiam kag los yog qab seev kag li xwb, keb tsis lug li na, ok. Cov no ces caaj ceg ces phoj xwb no, ok. Tab sis kuv muaj kuv cov Red Dragon nyob rau huv. Kuv tsob Red Dragon ces tsob qab vaj pheej thoj na, ok. Muaj sij hawm kuv mam li tham history rau mej. Cov qab no puav leej yog kuv create xwb na, ok, xyoo 92 lug kuv pib yug qab lug ye cov line no kuv nplij puab mam li muab, kuv mam muab muag tawm li puab mam nqa tawm es txhaj muaj cov line li tam sim no peb paub xwb, ok. Tsob red dragon ces cov kaug lab lab li no, tawm cov kaug lab lab no ces mej ho paub tas muaj tsob ntshee red dragon li tsob qab vaj pheej nyob rau huv no, ok. Ho tawm cov kaug dlub dlub ces li cov kaug tawg dlub dlub hab kaav ko taw dlawb dlawb ces nws muaj tsob npiav lwm hawj tsob qab lek, tus qab kaum phaav puab yuav qab Nyab Laj thaum 1990 no na. Es ua rau puab cov kwv tij muaj plaub muaj ntug sib ntxub taag, muaj teeb meem dlub muag taag rua qhov tim tus qab no xwb no, ok. Tus qab kaum phaav npiav lwm hawj puab yuav tuaj rau Fresno no xyoo 90 tawm ntawd no, ok, tuaj teb chaws Nyab Laj tuaj. Xyov kuv yuav thaam dab tsi kuv nag qaab lawm. That's why kuv muab kuv tsob line no hu ua Phab Caub no, ok. Phab ej tim tswv no, ok. Ho kuv tsob gazelle los yog tsob 20 inch flamingo no no ces yog vim caag kuv txhaj muab hu gazelle no mas nws yog kuv lub npe lawm, ga ces yog Vaajtswv xwb mas, ga no, ok. Ho zella no ces zula yog xub lais xwb los cov lug qub qub thaum ub mas peb hu ua Godzilla, ok. Godzilla no ces yog Vaajtswv xub lais no, ok, kuv lub npe xwb no, ok, rua qhov kuv yog Vaajtswv, kuv yog Yawm Saub, kuv yog Tswv Ntuj xwb no, ok. Ces cov no cov original flamingo 20 inch mej tso tawm ces nws txho txho hab lub hauv sab dlaab dlaab li no no, ok. Muaj cov hauv sab zoo no na, ok. Kuv muab nws hu gazelle rua qhov nws lub looj no, ok. Hab kuv muab hu npai kuv lub npe no gazelle, Godzilla ces kub xub lais los yog Go xub lais, ok. Zula, Godzilla ces gazelle, cov lug modern tam sim no hu gazelle. Ho cov lug qub qub thaum ub yog peb hu ua Godzilla, ok. So kuv thaam li no hab show li no, qha no, update no rua mej xwb no, brother qab no, ok. Es hais li ces xaav taug qab zoo. Kuv tsob ob tsob line gazelle hab tsob Phab Caub no ces mej tuaj nqa rau kuv xwb, saib mej puas paub kuv family xwb. Ok, we can make 100% replica. Zoo kuv tug no na, yog mej nyam kuv tug no na, tug kuv nyam nyam na, ces mej tuaj nqa kuv mam make copy rau mej xwb. It's the same quality. I can make 100% replica and 100% quality, the same thing. This is how exotic technology and program we have, okay? I can make a zillions of this copy. Okay, yog mej nyam tug no na, okay? Zoo yam mej nyam tug Yukari, tug Mab Li Ndees, tug Phab Caub number one, Phab Caub Fwj Hoom, tug Jimmy White, tug Black Rose, tug Pitbull, Black Bull. We can make gazillions of copy, 100% replica and 100% quality, the same thing. But only I have the program, okay? So kuv cov brother qab yog mej nyam qab los, sawv dlawg yog kuv cov me nyuam xwb ces kuv yeej pub dlawb rau mej xwb na. Okay, yog ib tsob Phab Caub no kuv yuav muag ib tug 300 phaav, ces mej twb yuav tsis taug ne. Tab sis puav leej sawv dlawg yog kuv cov me nyuam xwb ces li kuv hais, leej twg nyam kuv cov qab ces kuv pub dlawb xwb no, okay? I can make an infinity copies of 100% replica, 100% quality, the same bird, okay? So mej haj nyam los kuv faib rau mej no, okay? Tsuav mej haj paab nyam kuv cov qab xwb ces kuv pub dlawb mej xwb no, okay? Kom suav dlawg muaj qab ej qab xwm pab me muaj qab zoo no, okay? Ces mej mam li coj moog tov tawm kom tawm li mej cov mej nyam xwb no, okay? Brother qab no, okay? I make the rule here, I call the shot here, okay? So all my birds are free, okay? Anybody that likes it, mej tuaj nqa dlawb xwb no, okay? But just be smart, okay? Es txhob ua lub ruam ruam xwb no, okay? Rau qhov peb muaj cov nam dlaab hab cov nam Pac-Man, Crypto, puab cov laib no li has rau peb ces sawv dlawg yeej paub lawm no, okay? Just work together and play smart, okay? Don't be a hothead or dumbass, okay, brother qab no, okay? Es xyov kuv yuav thaam dab tsi hab kuv nov qaab, tab sis puab muab kuv nov qaab lawm. Es kuv thaam me ntsis no update qha no rau mej xwb no, okay? Es kuv lub video no kuv ib leeg ua xwb ces tsis muaj leej twg paab ces kuv ua tau tas tas laus li no xwb. Tab sis cov quality zoo zoo xwb. Ces kuv thaij no hab kuv sim kuv lub phone hab puas record zoo li cas, hab thaam me ntsis me ntsis here and there, here and there. rua mej xwb na, ok. Es brother qab mej txhob ruam ruam na, ok. Yog txawm twg cov team puab play nyaj no ntau na, ces puab either yog ib paab team xwb na, puab yog ib paab qab cartel ua ke xwb ntawd, txhua puab ho muaj cov qab xwm pas mas qab ej no ces puab ntaus nyaj no ntau ces kom puab muab mej play ces kom mej cov outside mej ntaus ntshaav xwb na, ok. Because that's how Donald Duck and Satan and Pac-Man control puab ua cov rule cov game li no na, ok. Yog txawm team A team B tsis sib nyam los puab nyob tib paab qab cartel na. That's why puab muaj cov qab ej qab xwm pas mas no ces puab tsum tau play by qhov rule na. Ces kom cov outside peb ntaus ntshaav na, ces txawm twg Donald Duck hais kom paab A los paab team B swb ces puab yuav tsum swb na. Tus tswv tsis swb, tus qab tsis swb, tab sis puab swb npai tus kab mws na, ok. So xav qha no ces cov brother qab xwb es mej txawm tau kuv cov qab xwm pas mas puab tsis pub mej nrov na, mej nrov tsis laib, yog leej twg nrov ces mas tua pov tseg xwb. Tsis noog lus na, ok. Mej yeej paub na, do or die xwb na, ok. Cov laib cov dlaab li hais rau peb ces mej txawm tau ib tug qab ej qab xwm pas mas los mej nrov tsis taug, ok. Es peb ntau noj pizza haus npias xwb na, ok. Txawm peb muaj qab ej qab xwm pas mas peb ntau noj pizza haus npias xwb. Vim tas peb tsis yog puab pawg ntseeg ces peb yeej nrov tsis taug no brother qab na, ok. Txhob chim chim txhob tu tu sab, yog mej tsis muaj qab ej qab xwm pas mas los mej ho tuaj taij qab no kuv hab, tsuav mej tau ib tug qab ej qab xwm pas mas nyob rau mej nruab sab hab nyob rau ntawm mej private mej lub npaj yoj xwb ces qhov no yog ib qho yeej good enough no, ok. Es peb txhob muab ua ib qho no personal income li ib qho personal ua kom yus muaj koob muaj npe, qhov no yus ntshav teeb meem rau yus hab ntshav kev pluj kev tuag kev sib ntaus sib tua xwb, kev yeeb ncuab hab kev chaw dlub muag xwb no, ok brother qab. Mej yeej to taub lub nplaj teb hab tus kab mws no zoo zoo lawm. Es peb tsis txhob mus, txawm twg muaj cov brother qab ntaus nyaj no ntau ces peb txhob pay attention txhob care li xwb. Yog mej, if you feed into it, you're gonna get swallowed, okay, by the game, okay. So peb ntau noj pizza haus npias xwb no, ok. Txawm peb muaj qab ej qab xwm pas mas los peb ntau npias hab noj pizza ua kom peb muaj phooj muaj ywg muaj kev lom zem xwb. Peb tso tseg, you have to let go of the American dream, okay, wherever your American dream is, because it ain't gonna happen, okay, unless you sell your soul to the devil and you have special permission. But then you have to pay 10 times, 100 times, 1,000 times back to the devil, okay? So hope you guys understand life, okay? Tsis has qab xwb, anything in life. You wanna get rich, famous, money, power, yeah, you have to sell your soul to the devil. You have to suck cock, bend over, kissing ass. You have to be in the triangle, golden triangle club, the cartel club, okay? The Babylon club, okay? Es qha no rau mej paub xwb no, ok. Hab kuv xaav rau ib qho, mej cov cog cog yeeb cog xa mus, cog cog xa hab muag xa hab muag yeeb dlawb tej hauv na. Cov police pheej tuaj nteg mej, nyag mej cov yeeb dlawb ces cov xa ces yog kuv family xwb, the Tesla family. Puab txa ua dlub ua mev ua Meskas ua police tau hauv tuaj muab mej khuj xwb na. Ok, ces puab mam muab ib txha rau puab ces puab mam muab rov qab muag back on the street no, ok. Qha no rau mej paub mej txhob ruam ruam no, ok. So hab cov muag yeeb muag xa muag yeeb dlawb tsis mag nteg yog police xwb na, or they in the club. Mej xaav yog vim cas mej mag nteg tag mus li, cov no tsis mag nteg, puab pheej tsis mag nteg na, es mej pheej mag nteg na. They know where all the drugs at, okay? So puab tog thaum twg mej yuav harvest mej cov xa puab mam tuaj txav coj mus muag xwb. Yog puab tog mej noj, puab tso mej noj ib ob xuj puab mam tuaj muab mej ua kom mej khaub hlab kawg xwb. Okay? Everything's all done by my family, the Tesla family, or the Tasula family, or the Tang family, okay? Es qha no rau mej paub xwb no brother qab no, okay? Es kuv txawm turn off thov pem li cas mus ntsis los thov zam txim hab, tab sis kuv lub hom phaj kuv lub nkaus ces kuv yuav xav los qha kom peb txawj peb ntse peb muaj kev vam meej. Kuv tsis yog tham txug qab xwb, kuv tham txug everything in life, okay? Es mej cov nyam los ho tuaj saib, tsis nyam los tsis tuaj saib los tsis ua caag. Hab kuv yog mej txiv xwb no, okay? Dlaab muab keeb kwm lwv tag, dlaab muab peb reprogram erase memory tag, peb tsis paub peb yog leej twg li no, okay? Yog mej tuag ces mej yog tus clone xwb os. Yog mej yog cov original kuv create ces mej tuag tsis taug ib zag no, ok. Kuv cov brother qab, txhob txhawj no, ok. God is back. They can hurt you and hack you, but they can never take your life away, okay? Do not be afraid. Okay, but everybody just has to work together and play dumb, okay? Kuv tham li ntawd xwb. Vam hab cov sab tas saum qhov txog yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Summer kub kub ces just keep it cool, okay? Summer is here. Okay, and I see you guys on the next video, okay?